¿Qué onda? Ahora vamos a hacer el bike check de una Scott Scale 940 2022. Bueno, vamos a empezar con sus componentes. De lo que empezamos a traer de frenos, unos MT200. La suspensión es una RockShox Judy de 100 milímetros con ya sistema bus y eje pasante y bloqueo en el manillar. La postería es Syncros, igual lo que es el manubrio. Poste de asiento igual Syncros, el modelo del carro. Y pasemos a la transmisión. En transmisión traemos lo que sería la SX completo, mando, bielas y cassette, excepto el desviador que sería un NX. Igual las masas son Syncros igual que los rines, y unas llantas Schwalbe Rapid Rock, no sé qué era máquina. Bueno, y esto sería todo de la bici y ahorita pasamos con el peso. La bici es una talla L, vamos a checar cuánto pesa. No se queda quieto. Ahí está. Y su peso es de 12 kilos, 620 gramos.